ngalĩkonĩ ĩsu, na maũndũ onthe meĩtha me sawa sawa. Karibu sana kwĩsĩla kwa 23915, kana ĩndĩ kwĩsĩla kwa 0783556411, tũnenge ũwoni waku. Ngilesi, ve ndeto ũweta? Ĩĩ, nenda kwasya nye mũndũ ũkwĩtwa ĩthĩa mũmbe na Ngilesi nye nĩkatie na vinya nzyaĩĩsye kĩndũ kĩ tũkwĩta maandamano. Na nĩnatũnga mũvea nũndũ wa mũtongoi waitũ Kalonzo wa Musyoka, nĩmwonie, nona mũndũ ũkwĩtwa Martha Karua, nasyoka ĩngĩ nona mũtumĩa ũngĩ wĩ ndaĩa wa Makuani wĩtawa, mũmwĩtaa Malaka kana mũmwĩtaa ata? Ve James Maraga, ve James Orengo, ĩĩ, Wamalwa, ĩĩ, Eugene, ĩĩ, katĩ wa ndongo ingĩ. Asu nĩnĩmonie, na yu kĩndũ ĩ nĩtũngĩie mũvea andũ ma Kenya kweli. Ũkũsĩ akĩkw'ũ wĩw'ĩkaa nũũ wakw'ĩwe. Andũ asu nĩmatatie kwĩtha me na tei mwingĩ mũno na kũya kwingĩ mũno, na makua malaa na monany'a wendo, kwonany'a maandamano kĩla ĩvinda yonthe nĩmaĩlĩte. Maandamano ti ũthũku, maandamano maetaa ũseo. Na meyoo ĩnonie masyaa matunda, nũndũ silikalĩ no ĩsomie kĩndũ. Yamanya kana andũ measya, ithyĩ tũikwĩte mĩio ya kwĩka ũthũku, tũkĩte ũlilikana maitũ amatũtiie, na nĩsyovika vandũ kĩnzito, natulya ndu, namavoya, namea Ngai namalilikane. Kwoou ala meyumisye, ithyĩ naitũ twĩkwetwe ngalĩko ĩngĩ. Kwoou nĩenda kwasya Ngai namathime na imeka nesa, nyie nonie mũuo mũseo, na nona maandamano mena mũuo. Ndiũvika vu Ngilesi mũnee. Kizito Papa. Nĩwĩsĩ, ĩthĩa mũmbe wĩ na mũndũ ũkwĩtwa Mwaitũ Ngilesi. Ĩla tũneena ĩũlũ wa maũndũ makonetye maandamano, yes, mavinda maingĩ no ĩsyĩtwa yĩĩ ya maandamano ĩtumwa vekala, yani kĩkala ta kĩndũ kĩthũku, na kĩndũ kĩna kaũ, kana kĩndũ kyaĩlĩte kĩna vurugu nthĩnĩ wakyo. Na ĩkyo kĩtumi kĩla ĩvinda yonthe nĩkũtũngawa vaya nthĩnĩ wa constitution, kana katiba ka nthĩ ya Kenya, yes, ĩla article 37 ya Kenyan constitution, yes, ĩla ĩtũnengete ithyĩ Akenya mwanya wa kwĩka kĩndũ kĩtawa kũassemble, yes, kũdemonstrate, kũpicket, yes, na kũpresent mathĩna ala twĩ namo. Yes. Nĩkyo wonie mũthenyanĩ ũyũ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, yes, Martha Karua, na ndongo ingĩ sya ngalĩko ya ũlei, ala maendie kũya kũnengane petition. Kũnengane ĩla ĩtawa petition kwasya atĩ, yes, mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ mũthenya specifically wa kũlilikana ala matiiwe nĩ thayũ. Na nĩkyo twooka na malaa, yes, nĩ kana twĩka ata? Tũmanenge ndaĩa syoo. Heshima zao. Nũndũ wa kwĩthĩa nĩmakwie na they are still in our hearts, kana me nthĩnĩ wa ngoo sitũ. Yes. Na nĩkyo kĩtumi ngwasya, ti kĩla ĩvinda yonthe wendaa ũkethĩa, kwatw'ĩka nĩ kũkwĩthĩa kwĩna maandamano, vakethĩa nĩ lasima kwĩthĩa kwĩna ũaani, kana malĩ ya mwene nthĩ kũporwa, na kĩla nyie nĩlanie mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩ atĩ, yes, aĩ, ithyĩ Akenyans nĩtwambĩĩe kũmature when it comes to democracy. Nĩtwambĩĩe kũmature na twaelewa katiba kaitũ kasya atĩ, yes, ona polisi maitũ, ĩla tũkũandamana, ĩĩ, ti lasima vakethĩa vena wanangĩko, kana wĩtĩkyo wa nthakame, yes, kana maũndũ matekweleka ala makwĩka nthĩnĩ wa kyaũ, ĩĩ, nthĩnĩ wa maandamano, maarea kana kũndũ kũla tũkũandamanĩa. Ĩĩ. Twaĩle kũandamana na mũuo, ĩĩ, tũkathi tũkanengane mathĩna maitũ. Ĩĩ. Na twamina kũnengane mathĩna maitũ, twĩka ata? Tũisyoka. Tũisyoka. Nĩ kana kũla twanengane mathĩna, ethĩa ĩ thĩna, kwa ngelekany'o, ĩla maũndũ ma, yes, ĩla ĩkwĩtwa finance bill, ĩkakunĩkĩlwa, yes, ĩkasiswa, na ethĩa nĩ kĩndũ kya maybe silikalĩ, yes, makalikĩlĩla na makeka kĩndũ about it. Asante sana. Mbĩtĩkĩlye twose simũ sya mwĩthukĩĩsya tũmanye nake easya ata. Mũtongoi FM, hello. Hello, Mũtongoi. Wamũkie ata mwa? Amũkie nesa mwa. Tũneenete na ũkuma ngalĩko syĩva? Kuma ngalĩko sya Kangondi. Aha, karibu sana. Ĩĩ, shabiki mgeni. Ehe, nĩ kyaũ kĩla ũsomie mũthenyanĩ wa ĩyoo, masyĩtwa maku? Nĩ maandamano. Ehe. Okay, nĩ kyaũ kĩla wonie different na maandamano ma ĩyoo kĩteethĩĩtwe kĩyĩthĩwa? Ĩĩ, ndinona mavia makĩkangw'a. Ehe. Ĩĩ, ndinona maandamanaji makĩyumĩlya kwa wingĩ. Yes. Ĩĩ, maũndũ asu mũno nĩo matanethĩwa. Na ũndũ ũsu nĩ mũseo kwĩanana naku mũthenya wa ĩyoo, nĩwĩkalile nesa kwa kwona kũu kwĩ maandamano? Ĩĩ, ũndũ ũsu nĩ mũseo nũndũ maandamano methĩawa ma, na ala tũneawa nĩ ma peaceful. Ehe. Ĩĩ, vai kĩndũ kĩnesa kwanangwa. Na nĩona asikalĩ me mengĩ mũno, we methĩawa mengĩ sana. Asante sana, thank you. Kethania ngalĩko sya Kangondi mwa. Ĩĩ, naku ndĩw'o. Asante sana, thank you so much. Ĩndĩ sene mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩwonie kaũndũ ũtaaona. of which is a very good thing, a very good gesture, and of course nenge kwĩ economy yitũ ya nthĩ ya Kenya. Nũndũ ĩla kwetha kũte na andũ mekũtiwa nĩ thayũ, nao koti naw'o nũkũĩvwa nesa. Ĩla kwetha kũte andũ namo manaoyiwa malĩ yoo, wĩthĩa maũndũ me sawa sawa. Mũtongoi FM, hello, pole sana, 0783566411. Tĩkũlania atĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nĩ kyaũ kĩla wonie mũthenyanĩ wa ĩyoo? What is the difference between maandamano ma tene na maandamano ma ĩyoo? Nũndũ mũthenyanĩ wa ĩyoo kũyĩna vuguvugu mbingĩ sya kwĩkanĩsya kyaũ, kwĩkanĩsya mavia nini, ũũ wambĩka, wambĩka. Mũtongoi FM, hello. Hello. Good morning. Good morning too. Wokĩla ata vai? Nokĩla nesa vyũ, tyo iwe kũu? Nesa mũno vyũ mwa. Ĩĩ. Tũnenete na kuma ngalĩko syĩva? Tũnenete na Wambua Ngũi kuma kũu ngalĩko sya Kasovonĩ. Nĩ kyaũ kĩla wonie ĩyoo ũtaakyona maandamanonĩ na ũsomie ata? Nĩ kũu ngalĩko sya Mwingĩ. Ehe. Ndinaona kĩndũ kĩeni. Okay. Ndinaona. Ehe. Pole sana, ona kau ĩndĩ network yaku ĩndĩ nĩkũũtema o kidogo. Pole sana, nũndũ wa kau saa 1 watilĩka ndatĩka 44. Nĩ ĩkũlyo tũkũlany'a atĩ, ũsomie kyaũ maandamanonĩ na mĩatĩanĩonĩ ya mũthenyanĩ wa ĩyoo? Mũtongoi FM, hello. Good morning. Morning, morning. Mwende ara. Nesa vyũ ũkĩũkĩla. Nesa, mwende mzee wa mwana wanu. Aha. Nekĩla nĩsomie ona kama kwĩ maandamano. Yes. Lakini masũvĩte kũla mavana vana. Ehe. Kwa maandamano ya mũmbele kwĩ kũteo. Ĩĩ. Kwa kila na kĩndũ kya mũndũ kĩkuĩwa. Ehe. Kwa kũĩjua na asikali mara mwetie kwa nandi. Ĩĩ. Kwa maandamano ya kũteo. Ehe. Ĩĩ mwa. Asante sana, thank you. Aya, ũsu etawa Mũsyoka na nĩ wa maũndũ. Ndatĩka syatilĩka 45 ĩtina wa saa 1 wa kĩokonĩ. Mũthenya wa ĩyoo, one of the biggest, one of the good, one of the better times in maũndũ makonetye ĩndĩ protest. Nũndũ mũthenya wa ĩyoo Kizito ndinona mũndũ ũkũkũnwa akaũmĩa. Ndinona mũndũ ũkwĩka. Wasya wa mwĩthukĩĩsya tũw'e Mũtongoi FM, hello. Hello. Good morning. Good morning. Salucha yĩ kĩsevenĩ ngalĩko ĩsu nesa vyũ kwa nzĩa mbĩthĩanu. Vaa nĩ nzĩanĩ mbĩthĩanu nĩ ngalĩko sya Yathuĩ. Ngalĩko sya Yathuĩ na kũya Mũsoka. Na kũya Mũsoka kwa Kasibũi. Asante sana mũndũ wakwa, nĩ kyaũ kĩla ũsomie mũthenyanĩ wa ĩyoo na tũneenete naũ? Nzomie atĩĩ. Ehe. Ĩyoo maandamano me maseo. Yes. Ĩĩ, ndinona ũthũku ũkwĩkĩka. Ehe. Ĩĩ, maũndũ me maseo vyũ. Na nũkwona with time tũkaendeea na maandamano, ĩla kwĩ maandamano andũ makethĩa maili ũnwona nthĩ ĩno ta yĩendeea nesa vyũ. Ĩĩ. No, ĩvinda yũkĩte ĩ. Ĩĩ. Etha maandamano metha maitwaĩiwe ũndũ matwaĩiwe mũthenyanĩ wa ĩyoo, nũkwona nthĩ yitũ ya Kenya te kwĩtha yĩendee nesa na mbeange? Maandamano ndikawĩw'a ndimetĩkĩlya mũno. Ehe. Ĩĩ. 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 Asante sana, thank you so much. Ngetha nĩ ngalĩko sya kũndũ kĩtawa Mũsoka. Ĩĩ, nĩtawa Kyalo wa Kindi. Asante. Asante sana, karibu sana Kyalo. Ĩĩ. Aya, ngetha nĩ ngalĩko sya Yathuĩ. Na kwĩna ngalĩko sya kũndũ kĩtawa nĩ Mũsoka na kwĩ kwa Chauma Boys Band Kativũi. Yeah, na ĩndĩ nĩkwatene maũndũ onthe me sawa sawa. Akambĩa, following, etawa Wambua Stephen. Mũrefu wa ngĩnĩ nĩtwakona. Mũtongoi FM, hello. Mũtongoi FM, hello. Mũtongoi FM, hello. Good morning, yes. Wokĩla ata? Morning to you. Ehe, tũneenete na kuma ngalĩko syĩva? Anete na Mwendwa kuma Masinale ya Mbiki Mpya. Karibu sana, karibu sana. Salucha yĩ ngalĩko ĩsu nesa vyũ kwa nzĩa ya kĩsomo kya ĩlu vyũ. Yue. Ngalĩko no maandamano. Ehe. Nĩngwona yo maendeeie nesa, lakini nthĩ ĩno ĩndaa mũtĩ kũvinga lelũ, yani kwĩthĩa ngalĩ iũvĩta. Andũ atatũ kaunti ya Makueni. Ĩkũnĩkie mũno. Ĩĩ. Ke malĩ nengĩ nĩ Mombasa Road, nĩvo tũtesanga syĩndũ lelũnĩ. Yes. Kĩla kwĩ maandamano yo me ma mũuo, nũndũ nũkwona andũ maita syĩndũ, lakini kũtĩ nyau. Ĩĩ. Na ngalĩ, thĩna nĩ ngalĩ. Ehe. Thĩna ngalĩ ya andũ nũtesa syĩndũ ngalĩ. Ĩĩ. Na syĩndũ sya andũ kwanangwa kana kyaũ. Maandamano maendee maingĩ. Ĩĩ. Kwenda kwĩ kũseo, lakini ngalĩ silikalĩ silikalĩ ndĩũvinga, none barabara wa bypass ũndũ yu yani ĩvingĩtwe kete yani. Silikalĩ ndĩũvinga, none barabara wa bypass ũndũ yu yani ĩvingĩtwe kete yani. Mashabiki mpya, by the way. It's to my concern that ũmũnthĩ tena mashabiki, actually, mpya, mashabiki ala makũna simũ onthe except Mũsyoka Maũndũ. Nĩ mashabiki mpya. Ala onthe matwĩthikĩĩsye mĩtambonĩ ya 107.5 ngalĩko sya Masakũ, karibuni sana. Mashabiki maitũ ma ngalĩko sya Kitui 103.3 na Makueni 100.2. Mũtongoi FM, hello. Hello, Mũtongoi. Yes. Yes. Kamwana tũtavũ kuma ngalĩko sya Kangondi. Ngalĩko sya Kangondi mwokĩla nesa. Mwokĩla nesa mwa. Ehe, asante sana. Nĩ kyaũ ũsomie ĩyo? Nĩsomie maandamano methĩiwe me maseo. Ehe. Nũndũ ndinona nduuthĩ, ndinona asikalĩ makyũkitana na Gen Z. Yes. Ĩĩ, methĩiwe me maseo, na ndinona maũthi parliament. Kwanza parliament nĩ asikalĩ maingĩ sana. Ĩĩ. Ĩĩ, nũndũ wa doria. Asante sana. Nĩ Kangondi ka Makueni kana nĩ ka Kitui? Ka Kitui. Asante sana, thank you so much. Wow, thank you. Asante sana. Ndatĩka syatiala mũonza, ithandĩka mwendonĩ wa saa 2 sya kĩokonĩ. Kĩla ũmwe ĩndĩ asee nĩ maandamano me maseo. Maandamano ilikuwa njema. Yo, no, wote kidogo, wala ndiye kwete o nduuthĩ kidogo, nao nĩ kwete nĩ mavĩsĩ manendaa kwĩka ũzoezi. Wethĩa ĩndĩ nao masembanga o kidogo na maovisa ma polisi, vale no isinenge mũuo, rĩu nesie kũtuma na wethĩa ĩndĩ kĩla ũndũ w'onthe wĩ sawa sawa, na kĩla ũndũ w'onthe wĩ mwanyanĩ wa w'o. Twenda kwosa simũ syaku syonthe, tũtumwe naku ũmũnthĩ. Mũtongoi FM, hello. Iwe. Good morning. Morning to you. Tũnelete na kuma ngalĩko syĩva? Kibugude. Watia watha. Nesa vyũ. Nesa vyũ. Na ĩ nesa vyũ. Ngethĩ Kĩsito kuna Grace. Nĩtwaketheka mũno Kibugude. Ĩĩ. Ngalĩko sya Kanzikũ nĩ kyaũ kĩla ũsomie ĩyo mwa Kibugude? Kĩndũ kĩla nĩsomie ĩyo. Ĩĩ. Kĩndũ nĩnanene nĩnaisye kana ĩkatw'ĩka navawa. Ĩĩ. Asya tũtĩĩe maandamano. Tũkwetĩkĩte kũtaanĩsya na mĩatĩanĩo. Tũtaanĩsye kabisa, lakini nĩnĩtũngĩe Ngai mũvea nũndũ ndinona ndamwĩtĩkĩte mũno. Lakini kwĩ andũ makalilye. Ĩĩ. Ĩĩ, na asu mokalatw'a na ala andũ tũnaweta, ala matũnie atatũ me ũla mũtĩnĩ. Ĩĩ. Ve ĩtũni yendete vu kũya makũyũ. Ehe. Ve ĩngĩ yendete kwota ũmĩ. Na ve yĩngĩ yaendete kũsyĩma yĩngĩ. Ve ĩla yendete kũsyĩma ĩngĩ. Ehe. Kwoou andũ asu nĩmo tũkũvoya maume maandamanonĩ kabisa. Asante sana, thank you. Kibugu. Kibugute. Ngalĩko sya Kanzikũ asya ĩndĩ ve andũ manaendete kw'o, maendete Ngwambathĩnĩ. Ala angĩ wĩ wa Ngwambathĩ, ndũlĩokoma na Ngwambathĩ nũndũ naku wendete yu. Good morning, mwĩthukĩĩsya ĩndĩ na mũsyaĩĩsya witũ wa Mũtongoi TV. Karibu sana, maani Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba, kĩlungu salukya na Mũtongoi. Na ĩndĩ, of course, nĩkĩ twenda ũkwatĩanĩa ĩmwe kwa ĩmwe tũikũlany'a atĩ nĩ masomo meva ũsomie na mũno ĩyo mũthenya wa maandamano. Mũtongoi FM, hello. Aĩ mawĩoo watite kuma Ngĩĩnĩ mĩtavonĩ. Ah, vaa Ngĩĩnĩ mĩtavonĩ mwokĩla nesa mwa. Kũu tũkĩlĩte nesa na mũuo no kĩmbevo. Asante sana kainyemwa. Ĩĩ, iĩ. Maandamano meo ma mũuo. Ĩndĩ ngũtavye ko veonany'a ene maandamano ti ta kw'o maĩ. Ehe, nĩ ta manaendie ũkoma. Nĩsĩ maandamano ĩmonekaa ĩvinda ya Laila. Okay. Mendaa makwatĩte naĩ weew'ĩaa kĩla mũndũ. Akamwĩa kwĩ maandamano. Yes. Nĩkwatĩte ĩkethĩwa Laila ekw'o keke thaũ na pole nũndũ wa, pole syĩ mwanya nũndũ wa andũ make. Ehe. Vaya me kuma Serena. Ĩĩ. Enda ve kĩtuu kingĩ mũno mayumaalũka mokĩte parliament. Kwoou kwaku we mwene wendo maanisha maandamano meyo mainekwa proper marketing. Mama, ũndũ meaĩlĩte ũmathi, mena mathi, ũndũ ngwonaa meaĩlĩte enda mekie. Na ngalĩ ila ikũnie kĩla kĩng'ola nĩitelemilye andũ a atongoi asu maitũ makĩa. Ehe. Na mayĩaĩlĩte ũkĩĩa TQ. Ĩĩ. Na mokaĩkĩa malaa na mathi. Meaĩlĩte vala mautuvĩa ya mbee mayũka kũthi, maĩlĩte mokie makautuvĩa ĩngĩ vaa parliament. Makatia mamekie ma maandamano ĩ mathela vamwe na TQ. Asante. Lakini mesie mina maandamano iveti isu syĩ maandamanonĩ. Kwoou nĩasya maandamano no nĩmeemba seo me ma peaceful kũinethĩwa ikw'ũ no kwoou Ngai nataĩwe. Asante sana. Thank you so much. Mawĩoo watito ketha ngalĩko sya Ngĩĩnĩ mĩtambonĩ ya syeni maandamano mayo. Aikwongelea mzuri. Na ndwĩsĩ, ĩsu nĩ ĩmwe katĩ wa lessons ila twaĩle tũsomie mũthenyanĩ wa ĩyo. Yeah. Wa kana ti lazima makethĩa mena nduuthĩ. Sio lazima. Nĩ kana ũkethĩa point ila tũkwendaa ũvika nĩ ekata. Yes. Nĩ yavika. Simũ ilĩ sya mũthya Mũtongoi FM. Hello, good morning. Mũtongoi FM, alo. Hello. Wokĩla ata we? Nĩ mũseo, ndĩ vaa Kĩĩma Kĩmwe. Ngalĩko Kĩĩma Kĩmwe vaya ĩlũvya yĩũlũ vyũ. O vaa nthĩ, vaa nthĩ, vaa nthĩ kwa Karen. Asante sana, tũneenete na kuma ngalĩko isu. Wĩtawa ata? Nĩtawa Pastor Willy. Pastor Willy. Ĩĩ, nĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ maandamano yo meĩ ma mũuo. Na kĩla kĩtumie metha ma mũuo no kĩmwe. Okay. Kĩndũ kya mbee, ĩ silikalĩ ndĩnaete ala andũ yĩetae makathokoanĩ. Goons. Ila goons syĩthaa syĩ silikalĩ, na nũndũ ii nalikeyo nĩkyo mwonie kwĩna kamũuo kala kevo. Andũ aa nĩmanaĩ asukumya mũno ũkethĩa ĩmamanyĩka kana nĩmo maetae andũ ala mavalaanasya andũ. Okay. Kĩndũ kya kelĩ, nĩkũnaĩ na vau ĩtina wa maandamano mayũka kwĩthĩwa, nĩkũnaĩ na matĩsya maingĩ mũno nũndũ nĩ ta kĩsio kĩĩ kitũ kũnaĩ na valasa vakuvĩ ta itatũ. Iitĩsya andũ asyai meete makewa mũiketĩkĩlye syana syenyu kwenda maandamanonĩ. Okay. Kwoou maandamano manaĩ o matelemie mo tayari. Na kĩtuminĩ kĩu, o ala anini ma andũ maitũ kana ing'ei ila nini ilikaa ikekwatana na goons isu no kwĩw'a nĩosyo sikwosa ũmwe kwa ũmwe. Okay. It means kana andũ aandamanaji mayĩthaa na mathĩna. Okay. Na makanengwa mũuo no kũandamana o malelũnĩ, makavikya message yoo vala mekwendaa kũtwaa. Na mũuo ũkethĩwa. Asante sana, Pastor Willy. Athimwa. Thank you so much. Amen. Amina, amina. Yeah, wow, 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 wow. Hey, Pastor Willy, aki makimwana nengĩ nĩkwate, ĩndĩ ũneeni wake nĩwavikia kĩla ũmwe witũ, na nengĩ, of course, nengĩ ithyonthe ta mbaĩ ya Mũkamba, na ta ene nthĩ. Nĩwĩsĩ, ĩla wathi maandamanonĩ, wĩthaa wendete kũandamana, na we mũtongoi waku ũsu wendee kũandamana against. E nyũmba kwake, na ena security yake, na we ailio kwake atũlĩte. Na probably yake ũyo twindo twake aikunda ngo twindo twake kalĩko ĩsu atũlĩte. So it's very good. Tũminũkĩlya kĩsito wa syana. Nenda kwasya atĩ, Yes. Vena message ĩmwe ĩnaĩ very clear, kana ĩnaĩ wazi vyũ nthĩnĩ wa maandamano aa monthe, yes, na kĩla kĩndũ. Ĩũlũ wa tactic, kana, yes, andũ kũvĩndũa ũta, yes, maũndũnĩ makonetye maandamano. Ũnoni andũ aingĩ maasya kana methĩa makĩvĩndũany'a maũndũ. Wĩthĩe twĩ kũandamana, yes, lakini matukũ 10 ma mwei wa 8 mwaka wa 2027 wavika, yes, tũkaandamana twony'e andũ atĩ nĩ ĩla maandamano twonetye, yes, nĩtũsakũa ũũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ twĩmũsakũa nũndũ itumi syĩ mwanya. Asante sana, Ngilesi wĩasya ata mwa? Mwĩai nasũvĩe nthĩ yaitũ ya Kenya. Thank you so much. Mwĩthukĩĩsya Mũtongoi FM na mũsyaĩĩsya wa Kameme ka Mũtongoi TV, nĩ mũvea mũnene nũndũ wa kũamũa na kũtw'a ngoonĩ yaku ĩndĩ kũtwĩloela kũtwĩthukĩĩsya. Na ĩndĩ lilikana wĩ Masakũ no ũtwĩthukĩĩsye kwĩsĩla 107.5 FM, wĩ ngalĩko sya Kitui 103.3 FM, na ĩndĩ wĩ ngalĩko sya Makueni 100.2 FM. Na ĩngĩ no ũtũatĩĩe kwĩsĩla mĩtandao yitũ ya Mũtongoi FM, kana ũkethukĩĩsya kwĩsĩla www.mutongoifm.co.ke. Kĩĩ nĩ kĩlungu kya Salukya na Mũtongoi, nyie nĩtawa Ĩthea Mũmbe. Nĩtawa Jeremia Mũtũa, wenda mbĩte kĩlo. Mwaitũ Ngilesi Mũnee. Kathi vaasa vilingi maũvoo mwendonĩ wa saa 2 vaa Mũtongoi FM ngwatanĩo Mũkamba, na ĩndĩ tĩyalũka ĩndĩ twĩtha tũineenea ũmũnthĩ na Mheshimiwa Katrina maũndũnĩ makonetye ũtongoi na aka, kana aka na ũtongoi na maũndũ metha me sawa sawa ngalĩko ya Mũtongoi TV. Witũ. Yes, tũtũnge ngalĩko ĩsu ya Mũtongoi TV, wendee na ilungu ila ingĩ siatĩĩe.